Salom, urian ahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, tapukama parminggota, maredde mahita sabukedde nomor 30 ayat sada sahatu ayat tolu di ayat tolu rap hita jongjong.
mar hite-hite guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni todi porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Idama hatop doauro, tiok mana dihon waeng, asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, namadok mauliate do hami tuho, ala di pabotohoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahu salpu sogot langit doho tano, alai na hoddo anggo hatam ro di saleleng nililengna. Akup nii, iko patardo sogo saluhut jolma, di jolo ni habangsa paruhumami, saya asi maroham dihami, pahot marohanami marhapor syaud dihatam, marhite-hite todi porbadia, padungo mahami, jala paringgas mahami martangiang, samarlas niroa hami paimahoko, jala asa dapat hami hanguluan na sora suda. Amin. Patik ni debata di minggut tasadarion ima siap patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaommu jala dan jadi sumanommu manang aha na di Banua Gijang. Dohot na di Banua Tungaon, ro na di bagasan ni aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogot, akan amarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom arima ulahamu nasasi ulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pilahammu, ro di isini huta ni halap pena mengebati hutam. Ai dina ono mari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni di bahenido ubaina di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di perbadiai songoni mapatik ni debata di minggu tasadarion atong rak mangido gugo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar di patikmi. Amin.
Tapauduk marohatta, tatopoti madosatta diadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pergugu na suhatu dosan, jala ama parasini roha. Dang lomoro hamida hamatean ni perdosa, mulak manian parjahati, tumadikod dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alanii ubay dipangido hami, sesudah tima toru-torum, asa unang mangonai betu hami, sesesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, say pergugui mahami, asa mergugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Musa pe akka dolok, jala humuttal akka robean, alai anggo parasi ni rohakku, na suatu pamusat sian ho, jala pada ni hadameokku, na suatu pa humordit, ninna Jahoba siasi ho, hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata nagabi epistel di perminggota sadarion dene do siap pangokaposia mamuka sian ayat 5 saha tu ayat 10 tajahama marsika soring songonomma hatani debata dipaksa do nasida unang mamusa si paporsuk porsuhonna do jolmai 5 bulan lelengna ia porsukna suman tu pangonai ni hala juppa di doi ti jolma.
Ia rupanya kasiapori marlas niroha mahita jala maria jala talehom matu ibana hasangapon ay nunga jupang hasapuran raya ni biru-birui nunga hobas sori padana. Las didok matuau surat tomma martua do akana jino tu panganon ujuan ni biru-birui jala didok tuau ordo akka hata nasitong nasiat debata. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiaw tay songon nani hatidak ko nidong atta saha porsiaw di sadok portipion ra mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo naso hatudosan natu mo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanan itubuhon ni si Maria nagabe-gabean syatod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata ngatu maun na bernit di pakuhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pemuat sogo tu tanoon
manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot diasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu dosogo daging ni halak nang mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigema edde pujian syankur ina Kamis.
Tabege matiting na maragam di huriatta na sa minggon. Shalom. Selamat Minggu Advent kedua Madihita Amanginang. Titing Minggu 10 Desember 2020 tolu. Sada Guar Minggu. Guar ni Minggu sadarion ima Minggu Advent kedua. Doho topik Minggu manomu Raja Partigor Jalasi Parmonang. Paduahon titing na maragam. Sada Parjamita tamu. Sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2020 nama kobasi parmingguan pukul 6 WIB ima amang pandita Pontius CH Siregar MDip uluan gereja HKBP Pasar Kemis Kuta Bumi. Saluhut ruas Parahlado dohot pangula goktiki pasahaton mauliate di pakobasion ni amang pandita Pontius CH Siregar MDip. Paduahon Sakramen Padidion Nabadia di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 di Gereja Tau di Patupa do Padidion Nabadia tuaka anak ni Huriatta ima di permingguan pukul 10 WIB pinangido matuaka natoras nidak dana nanang tardidi asa mendaftar hon yanakon huhut mambuan surat hatorangan sian situa wik. Buku keluarga jemaat dot fotokopi akte nikah tu anak buah baju manang anak pertama. Patoluhon amplop pelean Natal sadarion Minggu tanggal 10 dot 17 Desember 2020 tolu papungu pelea do hitam marhite-hite amplop di sude permingguan lao tuha perluan Natal. Pelean sada A, sada B dot paduahon tapasahat andorak so jamita. Jala pelean Natal duksipul jamita tujolo. Opaton parhusoran jadwal permingguan umum. Hombartu perayaan Natal sekolah minggu kelas kecil sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2020 tolu masuk pukul 10 tolu WIB 1:10 tolu WIB domutusi masohot majo permingguan umum Minggu pukul 10 WIB. Napalimahon parhusoran jadwal permingguan umum. Hombartu perayaan Natal seksi Paropuan hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 mamuka pukul 10 WIB domutusi jadwal permingguan umum Minggu ima pukul 6 WIB permingguan Minggu subuh pukul 8 WIB permingguan pagi pukul 10 sada permingguan siang pukul 15 WIB permingguan sore pukul 10 WIB ibadah Natal seksi Paropuan. Onopon Natal seksi Paropuan HKBP Tangerang Kota. Hobartu perayaan Natal seksi Paropuan HKBP Tangerang Kota ima sada hari Senin 10 Desember 2020 mamuka 10 WIB di Patupa latihan liturgi dohot kor maringanan di gereja. Paduahon hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 tolu mamuka pukul 10 di Patupado gladi bersih maringanan di gereja. Hombartu wartaon dipangidohon matu sude peserta liturgi sian ganu puik asaro madohoti ulauni. Natal seksiama papituhon Natal seksiama di hari Jumat tanggal 15 Desember 2020 tolu pukul 10 WIB di Patupado Natal seksiama pinangido tu sude seksiama asama dohoti ulauni. Pawaluhon Natal seksi Renaja dohot Naposo di hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 pukul 10 WIB di Patupa do Natal seksi remaja dohot Naposo dipangidohon matu sude Natal seksi remaja dohot Naposo lama dohoti ulauni. Untuk Rena di Patupado gladi kotor Selasa 12 Desember 2023 WIB di gedung gereja. Gladi bersih Kamis 14 Desember 2020 di gedung gereja. Pasiahon Natal seksi Paropuan di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 pukul 10 WIB di Patupa do Natal seksi Paropuan
di Pangidohon matu sudah seksi paropuan lama dohoti ulauni. 10 titik pabagason. Titik sada. Naeng majalo pasu-pasu pabagason ma Rian Jericho manurung. Anak niamang anto perdomuan manurung dohot inang Risma Tampu Bolon. Ruas KBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, week 20. Dohot Oroan, Sri Wahyuni Lestari Boru Gultom. Ruas KBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, week 20. Boru Niamang Henry Gultom, dohot inang Perawati Silitonga. Nang majalo pertupolon na di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 di Gereja KBP Tangerang Kota. Pamas-masuan di Patupa di hari Sabtu 6 Januari 2024 di HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota. Pasapul sadahon, ruas baru, Mamuka, Minggu sadarion tanggal 10 Desember 2020 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota, ima keluarga Amang Johan Marudu Tua Samosir, Inang Desria Pitauli Sinaga, Rabdohot Salak Yanakonna, Narosian HKBP Tanjung Merawa, Resort Tanjung Merawa, Distrik 29 Deli Serdang, Maringanan di Poris Paradis 2, Blok BB8 nomor 7, week 10, energinya 231658. 12, Dakdana Nasorang, di basa-basa tuata do, sada dakdanak bawa di keluarga ni Amang Jonardi Fernando Pasaribu, Inang Septri Farida Butar-Butar, na di hari Kamis tanggal 30 November 2023, week 36, enerjena 10 sia sada tolu opat. Paduahon, sada dakdanak boru di keluarga ni Amang Wardianto Pasaribu, Inang Kelkesia Sialoho, na di hari Kamis tanggal 7 Desember 2020, week 10 enerjena 2 tolu sada 5 waluopat. Kipas donar torasna rabdohot dakdanaki. 10 tolu ruas pindah. Mamuka Minggu sadariot tanggal 10 Desember 2020 nunga pindah huria keluarga Amang Manohom Huta Togatorop dohot inang Rista Aturi rab dohot salak yana kondasida week 30 tu GMI Paranginan Resort Dolok Sanggul Distrik 10 wilayah 1. Ucapan selamat Pandita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton. Selamat ulang tahun na tutubu dohot ulang tahun parbogason tu sude ruas huria namar ulang tahun di bagasan mingguon. Anggiat ma gajang umur hipas pamatang jala toguha porseao di bagasat Tuhani. B. Tu sudia karuas na di bagasan persahiton anggiat ma dilihat tuhata hahipason. Soni matiting di minggu ta sadarion jaka titing na soni jahaon hami boy mata jaha di buku acara cetak manang digital. Moladong akan nahurak takas di panuratonon do di pajahaon boy ma dipatakas tupar halado di wiktabe. Manang tu sekretariat di gereja ta ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhata ma pakubasion ni huriata. Jala di pasu-pasu nang parhalado dohor luas lau patupahon na kaulau di huria. Bas sangap di goar ni tuhata. Horas. Tapi gema ede pujian siankur inahanna.
Maredde mahita sabukwede 510 ayat sada dohot udutna uhut tapasahat ma pelia sada a sada b dohot paduahon.
Patangi yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramo tiakati ati doho pikiran mu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hina holongan horas madita saluhukna. Hatani debata barita nauli dihita di minggu Advent na paduahon. Imana tersurat di buku panurirang Zakaria bidusia. Mamuka sian ayat sia rodi ayat 10. Songono didok hatani tu hatta hujahaha mima dihita. Maria ia situtu maho ale borusion. Marulopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tu mopotto. Partigo ribana jalasi parmonang. Nasirep dorohana. Jala marsihudul di halode. Dohot di anak ni halode ina-ina. Jala auman yaponak kahureta sian Ephraim. Dohot kahuda sian Jerusalem. Siap dohot sior tuhamusuon. Dungi barita honon nama hadamion tuak kabangso parbegu. Jala masuk tu gonggomanna sial laut tu laut. Jala sian batang aik Efrat. Sahat rodi akka ujung ni tanoon. Olak ni ima sahakna. Yang itu hatta nahina holongan. Di tahun 1934. Mulai maiba praktek tahun pertama di HKBP Resort Lagu Boti. Hagoran masada jabu nabalga. Atardau dua kajabu nahumaliang. Sahat tami disi ala apa do jabui habis disudi. Rapon amang paditara sok tiki mangucad dema inang parjawi dukon hujono hamiom maridok habis disudi amang dangadong biharapan dangadong bialangon naminin na huhut sadde. Tidak ada lagi harapan. Songoni bapak di tanah poso tikini rupani padita praktek. Maul do bedoho manangaha. Jalai do bahasana. Dangadong besi hirimon. Pada saat itu hilang pengharapan. Alai hurian itu hatta di pardalanan nia ahla amang do inang perjabui. Betulkah tidak ada lagi harapan? Dangadong besi hirimon ngahabis besude, tohodong ngahabis besude. Realitanya dalam perjalanan berikutnya tidak seperti itu. Saya dihaburju homma mulaulaon. Di haringgas somma borhak mar 33. Sa taom mo se namang ihukna ibangon do mo se jawi. Hurian itu hatana hina holongan. Buku Zakaria menyuarakan tuakana persea na suadong kata dangadong beharapan di padalanan ningoluta. Unang do inang dingolum na persea dangadong beharapan. Habis besudi dangadong be. Generasi muda, remaja muda-mudi, sudah akan amar minggu di bagasan sadarion, unang dok, tidak ada lagi harapan. Tidak mungkin lagi amang pendeta, tidak mungkin be.
mamereng nama sading olu na mamereng hapogoson ni natoras na dang mungkin beau kuliah, dang mungkin beau lanjut. Olak ni nama situasi ni bangsa Israel baru mula sian habuangan mak. Ngamulai diobahi be tanona. Ngamulai dipajongjong jabuna. Alai buhama na baru tarulang. 70 tahun tarulang mulai diobahi be isueni dia itu berhasil panen pertama. Jadi huk mana sida mangolu di bagasan arsak, mangolu di bagasan ungut-ungut. Jala saya marsak ma tuhatai di bayan. Jadi di dokon Tuhanima tunaposona si Sakaria asai dokon. Omma padohanna dia mau kamang do inang biaya 2 bidu sadai. Marroni rimas situ tudo jahuba midopumu. Puasa marroni rimas murah marungut-ungut. Murah putus asa. Murah meninggal ho jahuba. Tapi hatani jahuba ngasih di dokon para mudu-mudu aku dohamu kusaha dohamu tu tano kanan. Alani di bangsa Israel di zaman ni si Sakaria idok tu hataima di mana dia ya opati. Unak kamu songono pung munai murah putus asa. Guguna di pangasahon. Hape di doi mana na porsea. Alai kurang berserah mar Tuhan. Jala tuhita nuaing di paraminggot sadarion di minggu Advent pedua honon manomu-nomu asa betul-betul tuhatai tubuh di bagasar rohat tabe dang di panggagatan na di Betlehem ibe dang di barani pinahani ibe alai di rohat tadok di jabutta. Barita na ulion babuahon jala ido pesan kabar sukacitanya puncakna. Puncak kabar baik, puncak barita nauli, puncak jamita. Sadarion. Unak kea tartutu pakirimota. Dia sini rohani di bata. Di padonganion nih di bata. Bukakan hati, totong. Alani ido di situasi ni bangso nasongoni Jerusalem na sedang tarulang dope dak karusikok dope terbangun bagas joro marsuali dope halahi. Adong donaso olo mebengut dope. Alani do hiamuruk panurirang hak gai yang hampir sejaman dengan Zakaria yang go peuli jewumu idoko kamu nggak cukup inna bui HP bagas joroi dangi peuli hamu alani hamu molo mangomo pe hamu mangomo tupuro nama tobuk ma inna mangap pe hamu dangra butong minum do hamu nian ale terus mauas tapi intinya di nahurang pakiri modo nahurang marpos niroha do jala memang boi do hita betul-betul dang marlas niroha hita di nata di atpenondo persiapan natal sahak tu natalan non ala etong-etong atta do tabaen na adong na taidan waeng do tabaen ukuran ujung nadang boi marlas niroha gabedang sitong panomota penyambutan menyambut raja yang adil dan jaya tu
bangso na manang tupangisi ni huta Jerusalem di situasi si songoni jala tuhita manuaeng. Didok Tuhani Maria Yesus tu maho. Marulupulup maho. Borusion molohata Sion i satu daerah kecil manang na lebih khusus. Huta Sion ima sekitar hajong-jongan ni Bagas Joroi na binangon ni Raja Salomoi. Nolo didok ima Gunung Muria na Jolo, tempat menyembahkan Ishak itu. Molo Jerusalem, kota yang lebih besar yang dibaen tembok kota Jerusalem. Jala tu sude pangisi ni Sion, tu sude pangisi ni Jerusalem di dokom Maria situ tu maho ale boru Sion, marulupulup maho ale boru Jerusalem. Akana porsea dalam keterbatasan hidup, keterbatasan pada poton, godang dono yang nata hirim, godang dono nata hasiholi, manang nunga sape, kalau bahasa bata itu unga putus be arop-arop ni rohanamin na songalap Israeli, bahasa songoni dipakai di Bibil tahun, enggak arop-arop pengharapan, udah putus, enggak ada lagi harapan, dah ngadong be. Alai di situasi si songoni hatani Tuhan tamat dok Maria Yesus tu mahu ale borusion marulupulup mahu ale boru Jerusalem. Mantap, ulis itu tuh penterjemahan tu hata-batakon. Ala di hata-bata adong do tingkatanna. Maria Yesus itu tuh mahu bersorak-sorak lah. Molo adong marupasa halak batak upasa parjolo disambut dohot halak inangaha matutu inarukan asa tabu gawiro halak batak ma matutu inna pirang binoto manuraton yati wa manuraton matutu di hata batak kan sabutulna nanti kos matutu kan itu teh itu dah. Olo pina dua heli ma matutu. Adok ma matutu ina rupanya. Aliang gue surat batak dakka di hata batak manurato manang na di Bibil ta manang na di buku dia dakka jinaha matutu. Na dong ima tutu. Lepat do hatta dabu madokon matutu. Molo adong upasa patuluhon alus naha. Olo do salah hita setongi matutu. Ulung patuluhon naha nama. Ulup-ulup idetong. Puncak na. Menang tuntas. Kalau ini dodong do hata-hata madokon olo do monang di surak-surak itulah sorak-sorai. Meriaya alai talu di ulup-ulup. Ronde pertama mana tong mololari ngoni etape setengah imana ijulu. Tapi garis finish galap debu yang sah tu ulup-ulup. Nah porsea alani Tuhani dimampukan do dakolam Maria dan harus Maria bersorak-sorai alai dimampukan do dengan tuntas sah tu ulup-ulup sikop sampai di akhir. Adongan yon itu hani. Di papor hak do hitan waing alat molo medeleni ngulu tahun unang hola pikirat tata pangasahon kemampuatan tata pangasahon papor hak anak kon hola dompet nei pangasahon do tabungan na di parrohahon. Di luar itu masih ada yang lebih kuat pengharapan penyertaan Tuhan. Alani do hita diapet pedua honon ikosudi do marlas ni roha. Ala inang molo subui pianon itu hor baju ni danaki marnatal anu buderi namati tokin ayati
Tanggal 10 kan? Unang gabi so mekkel hamu. Kotong do boy mekkel, baju nana tahun naroi bek kamu. Ulurang boy. Jangan jadi kurang sukacitanya. Ai roh tong do boy baru. Nang pesu baju baru. Sangsongoni masuri kapar liturgi remaja, pemuda dan pemudi. Molodang tartuhor bapak taro omak tanum baju baru nang song kaki hamu mati. Ya dong baju baru ibadangin na unang. Karena ada yang lebih mahal dari situ. Ahamai pengharapatta diperbaharui. Sukacitata diperbaharui. Kosongoni do akana porsea laumanomu Tuhan na naroi. Urian itu hata nahina holongan. Jauh-jauh na pedua honan idok ni barita na ulion ima. Dan ini juga kabar baiknya. Odo barita halalas ni roha. Ternyata halalas ni roha nasikop, parolopolopon nasikop, sorak-sorak yang sempurna adalah naroma rajam tumopotto. Ido. Maria Yesus itu mahu ale boru Sion, marolo polok mahu ale boru Jerusalem. Karena apa? Ala naroma rajam tumopotto. Dangi dokon marlas ni roha maho ala gudang padapotan di bulanon. Ati pelas rohate. Ala laku 3-3. Tapi ada lagi yang memampukan kita marlas ni roha na lebih sumikop siani. Ala ro tuhatai manopot tita. Jalairu nata paradi do Natal. Ala ro Jesus gabe jolma tujabutta. Makatai do hotita. Sukacita kita tercipta molo dijabutta roh Yesus. Molo tu rohatta roh Yesus. Mian Yesus. Baju nauli belum tentu mapelas roha. Boy dotong tangi si barongi. Hepeng nagodang pe belum tentu mapelas roha. Belum tentu mapelas ni roha na sitong. Alai haroronit hatani debata ditonga-tonga ni bagasta ina mangajari hita ina mangula di jabutta isido marlas ni roha. Boido godang hepeng ni anak kon. Ale ang gomartel petoma narakya. Boido tibo pangkakna. Tapi cintanya enggak ada. Mama, nakku, kurang sehat daun waing. Mulak macoho. Ang buyaw mulak mama, kirim pe pasiubekmu. Ang pasiubek minat na nariko arong behepekku haroromido. Bisa? Alai molo mangula hatani debata atu ibana, dakolan dokonon na hukirim hepekku. Jadi bagaimana mama inna? Kau harus datang. Oleh neturi buat do tiket nak. Marsuguk boy do bisa karejo. Kenapa bisa seperti itu? Mangulu hatani dewata. Di kehadiran Tuhan di tonga-tonga ni ngoluta di ketonga-tonga di keluarga ta ido. Polo-polo plus ni rohana bolum. Tidak ada sukacita dan ada ngolopolo na sikop anggodang tubuh Yesus di keluarga. Anggoda kata ni dewata na mangulu di keluarga.
Molo lekepeng do gudang eso marroha hepeng. Alani do molo hepeng di hata junani di baen. Neuter do netral, dangarong jenis kelaminna. Netral. Dangarong iboto manang na dia, dang iboto mabaen buhado mabaen las rohanian. Buhado asa masih haholongan amat tatu inata, dang iboto yoni. Hohom de, molo ilean lawi mana. Molo pinakos song ni pihak sendiri doi. Dang ibotoi ba marsak nuaing na yanu asalau jauh bah mangapuli rohani na dang ibotoi yoni. Tapi Tuhan kita tarpatu pasa si songoni di hita. Alanido di dokon haroro ni Tuhani pasahat hati guran kebenaran dang masyak kalak-kalan. Ada di sana kejujuran. Molo dijauhi ada ong kejujuran masing-masing. Jujur amatai tuinatai tu amatai bah asolas rohana. Alea saboi songoni na Tuhani do naung mangula. Naung tubuh do Tuhani di rohani ini. Berlumba jujur nasida. Di sana ada ketulusan. Roh Tuhatai mabuan hadamium. Si parmonang doi mana. Jala serep dorohana. Di sana ada kerendahan hati. Molo merlubah songoni di dalam kerendahan hati saluhukna. Di martoruk ni roha di tengah-tengah ni keluarga. Berlumba. Praktek nion berlumba melayani molo martoruk ni roha merlubah doon. Ahadu na boy hobasakku na boy urupakku ijabu namyon. Ahadu na boy benokku palas rohani dainangon. Enak-anakon na. Apa yang boleh saya lakukan? Asa gabelas rohani anakku kon marpakirimonon. Dan ketika ngolonong roh Yesus lamat dapeton tubuh Yesus di ngoluta di rohata. Pangajarion nai na maborhati kita menggerakkan kita untuk melangkah dan berbuat seperti itu. Betul mak, betul-betul manatal. Dah kola sebatas Maria iya be alai sahak do tuolop-olop. Sikop. Ido pangatusion ni olop-olop iyati. Alani do molo marpesta halak batak detuk ke dia awali bagi olop-olop kan ina. Dari bahen. Manor masuk mahula-hula itu ribagi mau olop-olop. Jangan dongi. Ko jolo sikok do sude. Ulup-ulup innama. Sama ulup-ulup kita. Sudi hitan waing. Oke nai marnatal marimaja na posebulung. Anon molo marnatal halahi oloma tergudangi. Jadi saya tergudang terus tiap minggu dak kolat dina di bulan Desember ale do di bulan Januari di kota Tasurubi do halahi terus. Molo songoni none anak kotai gawi marulu-pulu mahitatong. Karena kita lihat di akhir. Perdalanan ni anak kota kada kolat tahun hari tabering. Kotai dado di akhir. Jidang adong bena marsak. Alay nga terlebat. Molo tubuh Yesus di rohani di rohata. Yesusina mengajari kita hatanai ojahata. Kita tidak hanya bersorak-sorak sekarang. Ay molo tubuh dan akta
kita bersorak-sore, tormekel do hita, las rohata, senyum. Alai sedeti kioloi anak kotai patangis-tangis sok kita. Tangis somak na dibain, marsak terus, tumago mamati awin na. Alai molo terus, naroma rajam tu mopoto dia hidup, mekel hitana uju tubuh nasida, kita bersorak-sorai ketika mereka lahir. Tapi sampai ke ujung, di akhir nih ngolutta, kaida marulup-ulup daging nang di talama mereng. Di dia dojuk pangi, jika di rumah dan di keluarga itu, di si Yesusi. Naroma rajam tu mopoto. Hurian itu hatan ahina holongan, na parpudi, kabar gembira, sukacita mangihut barita naulion, diharoronai menghadirkan kedamaian. Idola patannya 10. Ahu maniapon. Muda-mudi itu maniapon molo di hata batak. Memusnahkan. Menghanguskan. Sudehu retaporang dihanguskan. Sude sior. Sior itu panah. Dimusnahkan. Namar lapatan dang adong be permusuon. Dang adong be porang. Haroronai. Patu pahadameon. Alani do haroroni Yesus. Say ido edeni suru-suruani dame maditanoon. Buasa haroronai patupahon hadameon. Allah haroroni itu hatai menempatkan sesuatunya pada tempat yang sebenarnya. Jadi itu sabetul na molosian hata aslina eirene lapatan ni damai. Damai. Semua ditempatkan pada tempat yang sebenarnya. Naung sigahien. Dan adok kia be parsauran ni debata doho jolma roh Yesus ipadame ma jolma doho debata. Di mana magabe perantara. Marhite nama ate ibana, ujungnya tersambung kembali, iman. Hubungan pertikar antara Allah dengan manusia. Ipadame, imasali ponati. Sia jolma tu jolma, ipadame dirukunkan kembali. Eso mesiat tu sakyab ya matai do inatai. Ay bahasa yalak ko siyan nahupatik ko ni, ay badong baburu-burido. HP nakin, so ina malas ni rohana. Ola pigari do peraya, tina si do time na, jam na. Omma holi-holi, siyan nasa holi-holi kuin mana do tubur ikan. Inilah dia tulang dari tulangku. HP dukom merdosa, buru-buru itu nama ngalian. Buru-buru itu. Pasal langomui. Ina tu buru-buru ikan. Nakin nakompak kalah makata do uloki. Ayu uloki do napa oto-oto au gabi upangan. Tuhan datang mendamaikan, merukunkan kembali. Semua ditempatkan pada tempat yang sebenarnya. Hobar tu panopau ni. Mulut aja hadi Jesaya biduono pulonom. Boha praktis ni kedamayani diulahon. Pasma dikembalikan seperti songon na di porla edenihian.
Ya, adong dimain di buku Yesaya, dungi rak majapal ma babiyat dohok lebu. Songon nadi kejadian bidu sadai, ada orang sumadaya butuh bagasan dosa, mangalang duhut. Jala poso-poso, nabaru sirang susu, manurduk kotanganna tu ruang nilibe. Diari nasa sadai, diharoroi naposoki narupani. Melahirkan kedamaian kembali. Autuk surah ditangihon sude pangisini portibion nani dok ni tuhatai jala diulahon hatana idang adong pola marporang Rusia tu Ukraina. So adong namonang isi sabutul na ola sibulis do namonang. Jolma marmati adang adong hasangapon narumardo di sinamonang ala na bangga molonunga ibunui jolma. Hape haroron itu hatta patu pahon hadamiod do. Jale ko saha tu sadok portibion sian laut tu laut sian aik Eufrat daerah Babylon daerah Irak sekarang saha ro diaka ujung ni tanoon kunani dok na sabutulna saha tu ujung ni portibion barita hadameoni barita kerukunan itu anggo diulahon nani dok ni Tuhani. Ayod do puncak ajaran ni Yesus. Molo male musum leo may banamangan. Unang mabaloson. Pasu-pasu ma namamuray ho. Pasu-pasu ma atong unang buray. Ido hatana. Ido harorona. Naroma rajam tumopoto. Firman yang telah menjadi manusia, firman yang telah bersama-sama dengan kita, firman yang telah dicatat di hati kita, bukan lagi di atas batu. Moloi diulahon, molo hatani Tuhanina mangulah, da pasti dosa betul na damai, rukun. Dabu matong namar natali. Dabu namar keluargai di rumah tangga. Lasitu tu marohani anak kon nama mereng natoras nai pe lasitu tu marohana mamereng anak kon nai. Dan itu hanya dapat terjadi. Tabuk kabi ma jabut tabi, tabuk kabi marohat tabi, baruak maharbangani asaro raja itu sih. Tabigi ma hatanai ima taulahon. Dan hiduplah dalam pengharapan. Jalaido namar Tuhan. Panidangion ni si Mariaido. Aidang adong nasotara patu pada bata. Mula adong akka pergumula dangit torsadi songon inang nadi cerita nak kiningani. Dang adong biharapan amang paditain na. Melihat kenyataan itu. Tapi firman Tuhan berkata, di dalam kehidupan yang paling getir sekalipun, unang berputus asa karena Porsea, aina Porsea, harapan selalu terbuka lebar. Di pengharapani, di sia sini rohani di bata, di si pasu-pasu ni di bata, di situ jalan yang sangat luas. Amin, martang yang mahita. Tuhan nami jala di bata nami mauliati mari hatam na usaha Tuhami. Itogu-togu dohami marpakirimon. Di juhod do Tuhami asa mariaya dohot marulupulup. Atik pe di dalan na hudalani hami nuaing maol
di bagasan parukilon, kurang kasita-sita naso haro saha dope, alai di paboro hak mahami, ikom marulupulup. Tuhan, di pasato do Tuhami dalam marulupulup sopola marpanuhor, odo na manongos, ima anakmu nauni lehom Tuhami. Ngaro raja nami manopot tami, manopok rohanami, manopok jebunami, manopok takayanak kon nami. Dibuat doha damion, dibuat doha monangan, ai raja paramonang do ibana. Rapon ibana mahami mangalakka, rapon ibana mahami minggu adpen. Manomunomu parningotan, hatutum makokopami, dohot manomunomu harorom, yari parpudi manopotami. Kuhi malas ni rohanami. Homa namangalihon pakirimon, majuhon, mariaya situtuma ho, marulupuluk maho. Tuaka keluarga natar paima di hatu tubuni anak dohok boru. Uka mabortian nasida. Samarulupulup nasida jalatogu-togu mana sida di bagasan pakiriman. Songonima diaka naposo nama ima-ima disirokap ni todi. Omana madok tu nasida samaria iya do marulupulup. Ai pajupakonomu nasida di partikian nauli tu akan ahina holonganna. Omadohot madok Maria iya dok marulupulup tu akka na di bagasa parsahiton. Adong dok karuas ni huriami naop nami di rumah sakit dok marsahi di bagas nasi dabi. Kapemulihan dok perawatan marubak jalan. Halusi mana sida Tuhan sonang saya marsak. Pasahat mahata masa nasi dabi marulupulup. Adong do dalan hamalumon. Haroromi mabain malum. Kapor hak mahami di bagasad dami. Madalani sianari tuari marpakirimon. Tok parade diri nami gabi hatu tubuan ni sipaluai. Kuhi malas ni rohanami. Kapor hak mahami mula tu bagas nami bi. Maria iya. Dohok sahak tu ujungna marulupulup. Amin. Uriani tu hatta maride mahita hut pasahaton pilihan Natal. Thank you.
Pasa mapiliata tutuhata martangi yang mahit. Ali di batama nami na di banua gijang, hodo haroran di saluhut sile holehon nadinggan, do nasauli basa nama uliutus. Upasat tami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sejalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramot ya sa parasya kami pilihanon, pati bulon harajaw meritongatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni sile holehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami para siniroha, asangapon hamuliaon dok puji-pujian madiho rodi saliling ni lilingna. Muliate marohanami diho alania siniroham dohot holong niroham, ay disuruho do anak muna sasadai, asamalua na ginonggoman musian dosa nabi. Namarlas niroha dohami nuaing di bagasan hasirepon niroha, marningot haroroni anak mudo hapapatarna tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak di batana mangului, inuji maho alania siniroham, ala di patutoru ho dirim, gabe saur ho tuhami jolma nalea, asamalua akana pinilitmu, siad dosa nasidabi. Marlas niroha dohami nuaing jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami, saitopot mahuriam jala pature mai bainingananmu, bongoti marohanami, parbadiai jala patiur masaluhut nai marhite-hite sodang ni barita nauli, asa hubas sami paimahon ari harorom nasangapi, sai sodangi jala pasu-pasu masaluhut padita, guru, bibelfro, diakones, situa, evangelis, dohot akan napaturehon namar sahit, asa margogo nasida mangaramoti huriam. Sai sungguli mahami tuhamu bau niroha natutu, apuli ma akan marsak, urupi mana targogot dohok namar sahit, sai patiur malakkan inalau mate, asa torang rohana manopot hasonangani, sai topok madongan nami nadi hahulumon, pabicar mabarita nauli tunasida, asalam tabak kana porsea, dohok napasangap pokko, diari harorom nasangapi. Amin aliyama nami nadi banua gijang sai pinar badia maguarmu, sai roma harajaonmu, say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosani dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho dona jalo hamu pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho. Disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim.
Amin.